Ministériu Ensinu Superiór, Siénsia no Kultura realiza reuniaun anuál ho diresaun sira hodi mellora liután servisu sira iha futuru. Iha kinta-feira, loron 28 fulan Dezembru ne'e, Ministériu Ensinu Superiór hamutuk ho diresaun sira, inklui tékniku sira, realiza reuniaun anuál, inklui sei hadi'a fila fali programa balun iha tinan oin mai. Ministru Ensinu Superiór, Siénsia no Kultura, José Honório da Costa, informa ba jornalista sira iha Sentru Konvensoens de Dili katak, husi melloramentu ne'e, Ministériu sei halo baze de dadus ida iha territóriu Timor-Leste, ne'ebé ninia fundus mai husi orsamentu retifikativu ho montante millaun 54. Reuniaun anuál ida, hodi haree fila fali dezempeñu servisu husi diresaun sira para tama iha 2024, ami bele halo servisu di'ak liután. Tanba ne'e ohin ami reuniaun anuál para haree fila fali programa sira ne'ebé maka di'ak liu sei implementa iha 2024. Parlamentu Nasionál, señór Primeiru-Ministru ko'alia kona-ba komisaun. Komisaun ne'e importánsia tebes ba Ministériu Ensinu Superiór, atu bele atribui subsídiu ka asistente ruma ba iha ita-nia ensinu superiór privada sira, atu nune'e sira bele dezenvolve sira-nia instituisaun di'ak liután. Segundu maka iha ita Ministériu Ensinu Superiór, Siénsia Kultura hakarak halo baze de dadus ida ba ensinu superiór tomak iha Timor laran, atu nune'e iha 2024 ita bele iha ona baze de dadus ida sufisiente i natoon di'ak liu ba Ministériu Ensinu Superiór. Aleinde ne'e, Ministériu Ensinu Superiór, Siénsia no Kultura mós sei atribui subsídiu ou asisténsia ba ensinu superiór privadu sira ne'ebé iha hodi bele dezenvolve sira-nia instituisaun ho di'ak liután. Reportajen Melda Fátima, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu, no fahe tutan ba média sosiál hotu.